Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepeikeu hezie 8 kum 2022 ntak mai hechu gu Zeme News ma nsa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai ra de lei. Nagaland State ge bam sangne ge aize plastic ro ramme teitatew ta ra hangge chaiki, heraki zai kecham chambe dukan ramme zai restaurant ramme ge aize plastic teitatew ta ra hangge order pei gai nibe chai sui ze, zai pe sie hingde luigum ze Dimapur gu Deputy Commissioner Rajesh Sundararajan kacheubepeu ne sa ze aize ndikeu hezie 1 kum 2022 mai ge Nagaland State ge bebam sangne ge plastic ro teitatew rabe ze namkam nu de lei ze kacheu lei. Aize Nagaland State ge plastic teitatew ta rabe ze polystyrene run mak ze plastic stick, plastic stick for balloon, plastic flag, candy stick, ice cream stick, zai thermocol decoration, aibe ramme plastic plate, plastic cup, plastic glass, zai fork, spoon, knife, straw, tray, zai invitation card, cigarette packet, aibe ramme namkam nu lei ze kacheu lei. Zai pe sie hingde ne kai nibe luigum ze Nagaland State ge kero zom ramme zai kero luime ramme plastic aize carry bag ramme teitatew ta ra hangge namkam nu de lei ze Dimapur gu Deputy Commissioner Rajesh Sundararajan kacheubepeu ne sa lei. Chipau luigum ze Nagaland ge complete plastic ban tew nibe chai sui ze Nagaland State ge chaugume plastic hekuapeu mak ze order chai sui mak ze chaugume plastic teitatewbe ngau dizai na Dimapur gu DC ne sa ze penui je kesabe pei gu lei ze kacheu lei. Pau ziegene Zeme leine chi ra hangge Dimapur ge chaugume chai ra taime Assam gene Manipur gene wang dizai ne du plastic carry bag ramme ze teitatew ta ra hangge i Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena je chitau gai de lei. Anui haimena ne chidau dui lei, Indiaram ge pelane tew ze police station bam ze 6655 lamui lei. Chipau ruage 6655 bambe ruage Indiaram ge yilangbe police station kakelangbe ze 74 kelang pat kai de lei. Chige Nagaland Kohima Women Police Station ze du yilangbe hangge Indiaram ge kelang gai de lei. Chipau ziegene Nagaland State Kohima Women Police Station ge MAS gu issue tew lube certificate yilangbe Indiaram ge police station yilangbe kelang gaibe gu certificate pei gai de lei. Zai marasam paume ne sa ze Indiaram ge women mpuimi gu police station ndaikie lamei award ngau me lei kane Nagaland ge run lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge ndaikie ge mpuimi gu police station, women police station lamei kacheube ge mi du yilangbe police station hangge kelang gai mak de lei kagene Nagaland Kohima Women Police Station ze 74 police station yilangbe bam ruage Nagaland Kohima Women Police Station ze du yilangbe hangge kelang gai beibe ziegene chige tâtewme ramme police constable, DGP, aibe mpuimi ramme penui sui yi di de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Mon District Mon Town ge Mon gu Student Unionme ne dokan ge kero zobe ramme expire dibe ramme peting tat tibe ramme penui ne hawang lu ze tewkansia de lei ze kacheu lei. Nagaland Mon Town ge ndaikie ge dokan kero zobe ki lameibe ge Mon Town gu Student Unionme ramme ne kepeikeu hezie 6 kum 2022 mai ge kero ramme expire dibe ramme penui ne peuwang lu ze rukam ni de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Mon Town ge aize kero peting tat tibe ramme, ketew kesak ramme peting tat tibe ramme, zora hangge katu lun mak ku lei ze kacheu lei. Nagaland Mon Town gu Student Union, MTSUme ne sa ze aize Mon Town ge ndaikie ge dokan kero zobe ki ramme, ketew sak ramme, zobe ki ramme lameibe ge penui ne peuwang kam gu lei ze kacheu lei. Aize kero expire dibe peting tat tibe leina penui ne teikam lu ze kedeume tat ze rukam nu lei ze kesa lei. Zai airunne mak ze Mon Town Student Unionme ne Nagaland Mon Town ge school educational institution taige aize ngkeu kantimbe kero tobacco kero leine, kameneube kero leine zorabe ze penui ne ban tew kam ni de lei, lun mak lei. Ai school taigene ngkeu ntimbe kero ramme, teguchi ramme, gutka, sikar zai hezau sak ze meneube kero ramme zobe chipat tina penui je kesabe pei gu lei ze kacheu lei. Zai zora dezaine du school gene 100 meter tat ze 100 meter kedeume gene aize ketew ze kameneube kero ramme tobacco, teguchi, sikar zai cham chambe zo gu lei zai ndu school gene 100 meter kedeume gene zora lei ze sa lei. Aize Nagaland Mon Town Student Unionme ramme tâtewbe yi leibe ziegene nangnui haimena suage i ne paulia gai de lei. Zai North East State Meghalaya Ri Bhoi kacheube ge Nigerian National Nigeria gene wang ze Indiaram ge wang ze ziemmena je tewchat ramme, Nigeriame ziemmena kesiame mina hangserukme je Meghalaya gu policeme ne danai rimai kum 2022 mai ge nîm ni de lei ze kacheu lei. Aime bau Nigerian nationalme ziemmena siame bau ziemmena je tewchat ramme bau Mumbai ge du murder tew ze ziemmena je tewchat kai lu ze Meghalaya North East State ge pa wang gai kau lei ze kacheu lei. Penui Indiaram sau ze Bangladesh tat dai ra hangge Meghalaya ge wang gaibe gene Meghalaya gu policeme ramme ne Nigerian nationalme je hangseruk ze nîm ni de lei. Zai aime bau mina hangseruk Nigerianme gu nationalme mina hangserukme ne Mumbai ge du ziemmena je tewchat kai lu ze pak ti de lei. Chipau luge Mumbai gu policeme ramme ne Indiaram ge ndaiki ge state la mei aize Nigerian nationalme je nîm ra hangge policeme dage sam peichi gai bei de lei. Chipau luge aize Meghalaya ge wang gai beibe gene Meghalaya gu chipaîme ramme policeme ramme ne Nigerian national mina hangserukme je nîm de lei ze sa lei. Zai Meghalaya gu policeme ne aige Nigerian nationalme zi rang gaibe ze Eze Christopher Obasi kacheube ze petingkum 43 kau lei ze kacheu lei. Zai Ahukana Chinonso kacheubepeu ze petingkum 46 kau lei ze kacheu lei. Zai Obi Francis Osita kacheubepeu ze petingkum 36 kau lei ze kacheu lei. Zai Okoro Kelvin Chidozie kacheubepeu ze petingkum 29 kau lei ze kacheu lei. Zai Emmanuel Ekbeyi kacheubepeu ze petingkum 37 kau lei ze kacheu lei. Zai Osagedi Goodtime kacheubepeu zi ze petingkum 38 kau lei ze kacheu lei. Zai Russian pui mina hangkat, Russian influencer kau mina hangkat ne mbang tingkum 700 chîng dibe Bali Temple kacheube taige pe phone ni ra lu ze photo bang lu ze Instagram ge kaibeibe ziegene pa kebang ki tat ra chang di de lei, zai rangkâng du nzua ra chang de lei ze kacheu lei. Aize ka'nchibe temple taige himbang bambe ze kum 700 chang di kau de lei ze kacheu lei. Russia influencer kaube zi Elena Fasliva kacheube pui ne pe phone ni ra lu ze pe gu photo bang lu ze Instagram ge kaibeibe ziegene pa kebang ki tat ra chang zai rangkâng du nzua ra chang de lei. Pa Instagram ge pa ne kemaube kie de lei, leuse du aipaube ndeu ge kedi kedime ne Bali Temple taige himbang kum 700 chîng dibe taigene pa ne pe phone ni ra lu bang beibe ziegene kedi kedime ne lun mak ze pechu kebang tei tat ra chang zai rangkâng du nzua ra chang de lei ze sa lei. Zai Ukraine chipaîme ramme ne US gu Switchblade kamikaze drone kacheube pe peirei gene limro ze kahereibe drone gari poine gari limbe poine tei lu ze Russiame gu bunker hedui henei zai Russia chipaîme ramme bambe heki ramme drone chi drone ne kapsia, kapkansia de lei ze kacheu lei. Aize USme gu Switchblade kamikaze drone kacheube tei lu ze Ukraineme ne Russiame gu bunker hedui henei zai penui gu kahereibe gari ramme kamsia kamnibe ziegene Russia gu President Vladimir Putin kacheubepeu pesui hereu wang di de lei ze kacheu lei. Zai Russiame nai Ukraineme kahereibe ze namai gene hezie lang 74 chang de lei kacheube ze nangnui haimena suage i ne rang gai de lei. Aigene namai gu Zeme News mansa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.